Shalom. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ Merry Christmas tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh. Ha lehˬ ve, pyawˬ ve Christmas awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ December pa 25 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, lawˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ oˬ ve 2, ka naˉ 7. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'ehˆ teh taˉ leh, awˬ ceˬ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ deh leh, chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ teh taˉ ve, a poˍ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Paˇshaˉ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve jawˇmawˇ lonˉ Shaˉ lehˬ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, nyi ma k'aw jaˇ ve jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'e le. Yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve naˍ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ naˍ paw htaw na ve ceh maˇ heˆ. Awˬ to puiˉ kaꞈ awˬ hoꞈ awˬ ha pa ve awˬ hk'aw lo ca loꞈ nyi chehˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ jawˇmawˇ aꞈ heˍ maˇ hpehꞈ. Mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ jawˇmawˇ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi htaˇ, yawˇ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ k'oˆ piˇ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ piˇ piˇ te leh, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ-ehˍ, veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve awˬ hk'aw lo veuꞈ k'aˇ peˬ leh, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, venˇ hk'aw lo yaꞈ e ve yoˬ. Oˇ ve venˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ k'o, chaw chi ma ma hpawnˬ hpoˆ leh, iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ teˇ kaˬ cawˬ ve. Iˉ kaˆ hehˉ ve oˇ ve chaw iˉ kaˆ lehˬ ve hehˉ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ lehˬ ve k'o, chaw iˉ kaˆ tawˆ-a ve lehˬ ve maˇ heˆ. Iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ oˇ ve chaw hk'a dehꞈ te-a leh, oˇ ve awˬ hawˉ lo maˇ veuˇ maˇ neˇ lo aˬ miˍ tcuh leh g'uˬ haw te leh teh keu chehˇ ve pa taw, iˉ kaˆ oˇ ve chi lehˬ ve yoˬ. Oˇ aˬ miˍ tcuh leh g'uˬ haw teh kuiˬ awˬ hawˉ cawˬ miˬ k'oˍ hk'aw hpehꞈ ve pa taw, oˇ kaˬ lo chehˇ leh aˬ miˍ tcuh paˍ chaw naˆ hoꞈ naˆ cuˉ hpehꞈ ve, naˆ hkeuꞈ naˆ tawˉ hpehꞈ ve, chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ yawˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ ve veuꞈ k'aˇ veuˬ leh oˇ ve miˬ k'oˍ hk'aw loꞈ-e ve yoˬ. Oˇ ve hpaˇ te chehˇ ve kanˉ ca nyi ve yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ beuˬ g'a leh, iˉ kaˆ lehˬ ve chi oˇ shu iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh shu iˉ kaˆ lehˬ ve g'a hehˉ tuˬ awˬ pon, yawˇ lehˬ le, zuhꞈ yaˇ zuhꞈ yaˇ peuˬ k'o, shawˉ tu la ve awˬ yanˇ te leh mvuhˇ hpeuꞈ mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ chaw yaˇ iˉ kaˆ hehˉ ve ceh ceh suhˆ te leh tuˉ keu leh aˬ miˍ g'uˬ haw hk'a htaˇ kaꞈ g'a tcuh chehˇ ve, mvuhˇ hk'awˇ kaꞈ cawˬ ve pa taw, yawˇ chehˇ kuiˬ k'oˆ ve kaꞈ naˆ tawˉ naˆ hkeuꞈ k'ai ve naˉ, mvuhˇ hk'aw shaˉ tcuh-a ve k'o, yawˇ ve chehˇ kuiˬ kaꞈ chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ oˇ yawˇ geh lo loꞈ-e leh, yawˇ suhˆ g'awˆ keu k'o suhˆ g'a g'awˆ keu piˇ ve, chi hk'e yawˇ mui k'o mui ve chi hk'e te leh awˬ chawˇ te piˇ ve yoˬ. K'o, oˇ ve haˍ g'awˇ yaˇ oˇ hpaˇ, yawˇ kaꞈ haˍ g'awˇ ve chaw hpehꞈ ve, chaꞈ chiˆ ve chaw hpehꞈ ve k'o, yawˇ geh lo k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ laˬ. Chi teˇ g'aˇ mehˆ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ laˬ jaw ve pa taw, naꞈ uˉ te daꞈ k'o tawˇ yaw daꞈ k'o teˇ geh kanˉ te k'o, nyi ma kaꞈ k'awꞈ k'aw sheˍ ve yoˬ. K'o, oˇ kaˬ lo cawˬ ve caˇ tuˬ awˬ hpfuhˇ pawˇ ve hkaoˍmonˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ kuiˬ awˬ teˇ geh mui leh caˇ ve, le teˇ geh awˬ chawˇ te ve chi hk'e le nyiˇ shehˆ nyi te peuˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, maˇ laˬ mawˬ, chi teˇ g'aˇ maˇ k'awꞈ laˬ mawˬ. Maˇ k'awꞈ laˬ mawˬ ve hk'aw lo hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ hk'e gaˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˇ ve teˇ shiˉ htaˇ laˬ ve hpaˇ tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ veuꞈ k'aˇ chi awˬ hk'aw leh jawˇmawˇ lonˉ veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh laˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaw paˍ a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ laˬ ve, maꞈ yaˇ hk'a biˇ k'awꞈ laˬ htaˇ yawˇ chi kawˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ nyi naˍ dawˇ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ taˇ kawˆ ni, nawˬ ngaˬ maˇ nawˇ laˇ, suhˆ teˇ shiˉ ngaˬ laˬ-oˬ ve aꞈ k'oˆ ve, oˇ htoˇ jawˇmawˇ lonˉ nawˬ leh laˇ, nawˬ laˇ, suhˆ teˇ shiˉ ngaˬ geh laˬ ve k'oˆ leh oˉ k'oˍ boˆ-a leh oˉ k'oˍ pui sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ chi hk'e te tuˬ maˇ loˍ leh oˉ k'oˍ pui laˇ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma loˍ le, nawˬ aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ le, nawˬ k'oˆ laˇ ngaˬ te laˇ g'a ve, ngaˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve, hpu shi loˍ k'o hpu shi piˇ laˇ g'a ve, kanˉ loˍ k'o kanˉ piˇ laˇ g'a ve, aˬ htoꞈ ma loˍ k'o chi piˇ laˇ g'a ve, nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ lawˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi hpaˇ chi aˬ miˍ tcuh kuiˬ lo chehˇ ve chi hpaˇ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ leh nawˬ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ ve, nawˬ paw sha ve, nawˬ hk'a leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ geh k'ai ve k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ te piˇ ve, hpu shi piˇ g'a ve, mawˇ jeˬ piˇ g'a ve, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hk'a leh hpu shi piˇ ve, mawˇ jeˬ piˇ ve ceh tiˉ te ve. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hk'a leh ngaˬ geh laˬ tuˬ awˬ pon k'o leh, nawˬ jawˇmawˇ ve veuꞈ k'aˇ kaꞈ g'a k'ehˆ teh-a ve, nawˬ jawˇmawˇ k'oˆ ve kaꞈ leuˇ baˬ leh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ nawˬ ve sheˍ liꞈ teh-a leh ngaˬ geh chaw nyiˇ shehˆ nyi laˬ leh g'a ga te laˇ ve ceh kaꞈ ngaˬ awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ, teꞈ chiˉ maˇ lawˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, aˬ miˍ g'uˬ haw teh paˍ chi jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn ehˉ yoˬ, a poˍ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, chi ve awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon yawˇ dawˇ nyi leh, mvuhˇ awˬ haˍ ve g'awˇ ve tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw geh hk'a gaˬ yawˇ yaꞈ e leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon te ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ aˬ htoꞈ ma le k'o, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ ve shiˍ liꞈ htaꞈ k'ai teh taˉ leh, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ geh teˇ geh chehˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yeˬ hkui Christmas ve awˬ yanˇ chi ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaˇ g'awˬ k'ai taˍ ve Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'ai teh taˉ leh awˬ ceˬ ve awˬ ha htaꞈ deh leh, chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw, a shu aꞈ k'oˆ chehˇ ve le k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 5 k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aw chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ ve hk'e nawˬ hui htawˇ taˍ-oꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma nawˬ hui awˬ hk'aw lo htawˇ cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon maˍ chehˇ ve, oˇ ve htaꞈ te leh awˬ hawˉ k'awꞈ g'aw ce la ve naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'aˬ hk'e le ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve le. Yawˇ ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo le, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ vawˆ taˍ cawˇ ve tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo chehˇ ve htawˇ k'oˆ a ve k'oˆ tehꞈ k'o, yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve htawˇ k'oˆ gaˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ a ve yoˬ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ geh chehˇ a htaˇ, yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ a ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hk'aw yawˇ, ngaˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ ceˇ. Yawˇ maˇ dawˇ ve awˬ hk'oˆ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'o, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'ai teh taˉ leh awˬ ceˬ ve awˬ ha htaꞈ deh chaw yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ la ve, chaw yaˇ geh chehˇ leh chaw yaˇ hk'a shuˍ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ai teh taˉ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ geh ca paw la ve yoˬ. Chi ve lehˬ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo yaꞈ e ve teˇ hk'ehꞈ ceh maˇ heˆ-oˬ. Chi ve lehˬ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca hkanˍ pfuhˇ la leh chaw yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ leh, chaw yaˇ geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ na g'a tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ chaw yaˇ nyi ma hk'aw hk'a lehꞈ jawˬ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca hkanˍ pfuhˇ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Christmas k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ chehˇ kuiˬ lo yaꞈ la ve awˬ yanˇ, chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn nyiˇ shehˆ maˬ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ maˇ ponˬ piˇ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui shiˍ a ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw leh Yoˇhanˬ liꞈ 3:16, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ve. Oˇ k'o, Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ piˇ ve chi hk'aˬ hk'e le ve miˬguiˬ yaˇ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ htaˇ, chaw daꞈ chaw kehˬ chaw hteˇ chaw cawˇ maˇ heˆ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ peun leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui daꞈ htaˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve. K'o, G'uiˬsha ve haꞈ ve k'oˆ ve awˬ hk'aw lo piˇ laˇ ve k'oˆ ve, yawˇ geh cawˬ ve Yaˇ hpu htaꞈ kaꞈ maˇ ponˬ piˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon yawˇ piˇ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chi, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ai teh taˉ leh yaꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ chi a shu yawˇ ve saˍ laꞈ k'oˆ ve awˬ meh teˇ maˬ ceh leꞈ tuˬ kaꞈ haˍ jaˇ ve, lehˬ ngaˬ hui hk'a sheh g'a hpehꞈ ve, uˉ peunˍ paˍ g'a hpehꞈ ve, lehˬ jawˇmawˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ laˇ k'o lehˬ, chi ve htaꞈ leꞈ tuˬ ve haˍ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ lehˬ ve hk'aw lo chehˇ leh, bon kanˉ te ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ hpaˍ, oˇ haˍ jaˇ kuiˬ hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo k'ai leh, oˇ saˍ laꞈ ca te-o k'oˆ k'o, oˇ kaˬ lo kaˇ yaꞈ k'aw gaˬ ve laˇ. Oˇ kaˬ lo tawˇ yaw tuˬ ve shaˉ yaˇ connection, phone connection hk'a lehˬ g'a ve laˇ. Internet g'a ve laˇ, phone yaw g'a ve laˇ. Chi hk'e te na tuˬ yoˬ naˉ awˬ lawn k'o, internet maˇ g'a kuiˬ, phone yaw maˇ g'a kuiˬ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ maˇ g'a kuiˬ, mawˬ tawˍ kaˇ maˇ gaˬ, mawˬ tawˍ sehˍ kehˍ maˇ gaˬ kuiˬ k'o, chi hk'e ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ neˉ awˬ maˇ k'ai gaˇ. K'oˆ gaˇ ve, awˬ viˉ hk'aw lo g'a chehˇ ve, maˇ hkawˇ k'o, zen k'oˆ ve le, comfort k'oˆ ve, chehˇ sha ve, caˇ sha ve, zuhꞈ sha ve, k'ai sha ve, laˬ sha ve, hpu shi cawˬ k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ te sha jaˇ ve awˬ ti lo g'a chehˇ a k'o, oˇ haˍ jaˇ kuiˬ lo k'ai leh bon kanˉ te tuˬ awˬ pon kaꞈ chaw yaˇ awˬ pon haˍ ve. Hk'o k'o, G'uiˬsha chi yawˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ teh taˉ leh chaw yaˇ geh ca chehˇ la ve k'oˆ ve chaw, chi teˇ hkui ngaˬ hui chi hk'e te maˇ g'a ve teˇ hk'ehꞈ ceh maˇ ca heˆ-oˬ naˉ. G'uiˬsha ve venˇbaˆ maˇ cawˬ ve, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ te leh chaꞈ chiˆ jaˇ ve, haiˬ jaˇ ve, chaw hkawˇ maˇ na puiˉ ve, venˇbaˆ yaˇ geh ca hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve chaw, nehˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ la tuˬ awˬ pon, yawˇ ve biˇ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'ai teh taˉ leh laˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le, haꞈ ve pa taw hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'o haꞈ ve chi kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mehˍ. Haꞈ ve chi naˍ naˆ kaꞈ hehnˇ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ ceuˬ naˉ jaˇ, haꞈ ve teˇ ceuˬ k'ehˬ jaˇ, haꞈ ve teˇ ceuˬ mvuh jaˇ, haꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw ca tehˆ maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ uiˍ jaˇ k'ehˬ jaˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ cawˬ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ teh taˉ g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ loˍ ve law. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o, a shu yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ dawˇ nawˇ-oˬ. A shu yawˇ awˬ pon haˍ la k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ a yeˇ maˇ taˍ-oˬ k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh, chi hk'awꞈ Christmas ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'ehˆ teh taˉ leh chaw yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ la ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e hpehꞈ g'a tuˬ ve, a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ g'a gu tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'ehˆ teh taˉ leh nehˬ jaˇ ve chaw yaˇ geh lo chaw yaˇ ca hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. K'o chaw yaˇ chi awˬ maˇ daꞈ leh G'uiˬsha chehˇ maˇ g'a ve le laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ te hpanˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a ve, yawˇ geh awˬ chawˇ te g'a ve, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ shiˍ g'a jawˬ g'a ve, teꞈ ve a shaꞈ co ha teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh chaw yaˇ geh lo yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ chaw yaˇ geh, chaw yaˇ g'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ geh g'a laˬ ve teˇ yanˇ, nehˬ jaˇ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve le. Awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ k'o awˬ htaiˍ nehˬ ve maˇ cawˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ te ve chaw teˇ g'aˇ k'o G'uiˬsha paˇ awˬ neˇ maˇ gaˬ ve awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha te yaꞈ leh venˇbaˆ hpehꞈ ve pa taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ maˇ gaˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui yawˇ geh maˇ laˬ g'a ve venˇbaˆ yaˇ geh yawˇ awˬ to laˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ pfuhˇ leh laˬ k'o, hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ g'a tuˬ le. Chi pa taw nawˬ hk'a shuˍ ngaˬ hk'a shuˍ chaw yaˇ hk'a shuˍ te leh ngaˬ hui chaw yaˇ geh yawˇ awˬ hoꞈ ha pa leh laˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yehˬ laˬ maˇ gaˬ ve, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, taˇ pyawˬ te ve pa taw, maˇ heˆ k'o jeˬ cha jaˇ ve pa taw, maˇ heˆ k'o a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve pa taw, maˇ heˆ k'o caˇ ve dawˬ ve pa taw, chaw paˇ awˬ maˇ neˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve. Hk'aˬ hk'e te kaꞈ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ chaw bon yehˬ chaw moˍ chaw cuˇ geh laˬ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui hk'a shuˍ chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hui ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ hk'aw leh, a shu yawˇ saˍ laꞈ k'oˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ sheˍ liꞈ htaꞈ teh taˉ leh yawˇ hui geh k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ hui geh k'ai leh yawˇ hui htaꞈ awˬ chawˇ te piˇ leh na g'a piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ chi hk'e kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ g'a ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui maˇ te g'a ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ geh yaꞈ la ve k'oˆ ve chi ve a ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh hkanˍ yuˬ g'a tuˬ le, hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ leh, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ te k'ai tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ naˉ awˬ nehˬ jaˇ ve venˇbaˆ yaˇ geh yawˇ yaꞈ la leh venˇbaˆ yaˇ hk'a shuˍ chehˇ leh awˬ chawˇ te leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui shawˍ baˬ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ geh laˬ maˇ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh yawˇ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ lawn hk'a leh k'awꞈ hto maˍ piˇ tuˬ, bon k'awꞈ lawˬ piˇ leh k'awꞈ sheh k'awꞈ la tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o, သာသနာ k'oˆ ve le, သာသနာ chi maˇ hkawˇ tehꞈ tehꞈ maˇ naˉ, ศาสนา k'oˆ ve သာသနာ k'oˆ ve, သာသောသူနာမှ နာသောသူသာလာမယ် k'oˆ ve chi maˇ hkawˇ naˉ. ศาสนา kanˉ te ve k'oˆ ve chaw, sha ve chaw teˇ hpaˍ chi oˇ naˬ ve chaw, tuꞈ ve chaw chehˇ kuiˬ lo k'ai a htaˇ, naˬ ve chaw tuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chaw sha ve chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ naˉ. Chi pa taw Laˇ huˍ ve kaꞈ shu hkawˇ g'awˇ hu a ve naˉ, ศาสนา k'oˆ ve, ศาสนา k'oˆ ve, ศาสนา k'oˆ ve chaw, Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ maˇ heˆ, maˇ hkawˇ kaꞈ maˇ heˆ, pa niˇ hkawˇ hpehꞈ ve le. K'o k'o sha ve chaw naˬ htaˇ, naˬ chehˇ ve chaw sha la tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e ceh tawˇ a kaꞈ g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui chaw naˬ chehˇ ve chaw geh, tuꞈ chehˇ ve chaw geh, haˍ chehˇ ve chaw geh, haiˬ chehˇ ve chaw geh k'ai tuˬ loˍ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e le G'uiˬsha paˇ lo laˬ maˇ gaˬ ve chaw geh k'ai tuˬ loˍ ve, k'ai g'a htaˇ hehꞈ, nawˬ Christmas te ve leh nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve chi tcuhˉ kuiˬ biˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, haiˬ ve chaw venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ geh ngaˬ hui k'ai tuˬ awˬ pon, taˇ hkiˇ, taˇ dawˇ haˍ le, taˇ kawˆ, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e dawˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ, k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ tzuhˬ dawˬ paˍ kaꞈ awˬ chawˇ te ve leh, maˇ paˍ kaꞈ awˬ chawˇ te ve law. Oˇ meh maˍ laˇ te caˇ ve chaw geh kaꞈ k'ai ve law tehꞈ shu mawˬ ve chaw teˇ oˇ hk'e k'oˆ tuˬ naˉ, ngaˬ hui oˇ hk'e ve htaꞈ k'ai ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ yawˇ hui ve co ha awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ tuˬ, awˬ chawˇ te piˇ tuˬ, yawˇ hui geh hk'a shuˍ ehˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw ngaˬ hui geh chaw yaˇ geh laˬ leh chi hk'e te nehˬ lehˬ ve hk'aw lo, hkanˍ yuˬ laˇ ve hk'e ngaˬ hui chi hk'e nyi ma nehˬ lehˬ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, nyi ma taˇ dawˇ uiˍ taˇ gaˇ uiˍ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve chaw geh k'ai tuˬ loˍ ve chi ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ chi, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ ve tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh ca hkanˍ yuˬ la ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui awˬ pon yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'ai teh taˍ ve, ngaˬ hui awˬ pon nehˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo yaꞈ la ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ aˬ htoꞈ ma pa taw te maˇ g'a ve le k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ na g'a tuˬ, yawˇ shiˍ tuˬ, yawˇ ga laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw India kaˇ laˇ naˆ chaw ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ ve, shu tcuhˉ ve hkuiˉ nuˆ htaꞈ nawˬ maˇ tcuhˉ nyi nyi te k'o, shu yaꞈ k'aw juˇ ve htaꞈ nawˬ venˇbaˆ taˇ taˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ yaꞈ k'aw juˇ ve chi aˉ pehˍ hk'e k'ai ve laˇ, ngaˬ la ngaˬ la k'ai ve laˇ, beˇ yaˆ beˇ yaˆ k'ai ve laˇ, oˇ ve chaw yawˇ hkuiˉ nuˆ maˇ daꞈ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Lawn k'o, nawˬ kaꞈ tcuhˉ k'o nawˬ kaꞈ oˇ hk'e k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ na g'a laˇ tuˬ, haꞈ laˇ tuˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ leh, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ k'awꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve. Chi pa taw, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ tehꞈ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ na g'a leh shiˍ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon, miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui hkanˍ yuˬ leh ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na g'a piˇ leh, yawˇ geh teˇ geh hkanˍ yuˬ leh, hkanˍ caˇ ve hk'aw nyi ma hk'aw hkanˍ yuˬ leh, yawˇ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve hk'aw yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ G'uiˬsha ve awˬ lawn k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Christmas awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ ha lehˬ ve, pyawˬ ve, liꞈ guiˇ ve, lehˬ bon hkawˇ na ve laiˉ ceuˬ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ tiꞈ te leh a yeˇ taˍ tuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve kaꞈ, G'uiˬsha hk'e le yawˇ maˇ chehˇ, chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ ca hpehꞈ la ve, chaw yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ ceˬ ve awˬ hoꞈ ha tehꞈ te leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'ehˆ teh taˍ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ehˆ teh taˍ leh, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon chiˇ aꞈ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ naˇ jaˇ ve yoˬ, k'ehˬ jaˇ ve yoˬ, maˇ jaˇ ve yoˬ, mvuh jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ca k'aoˍ leh ca k'oˆ tuˬ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, biˇ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ehˆ teh taˉ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve, ngaˬ hui naˬ ve hk'e naˬ ve, ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ ve hk'e tuꞈ hkanˍ ve, ngaˬ hui meuꞈ ve hk'e meuꞈ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ-eˬ yawˇ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ maˍ taˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ g'a shiˍ taˍ peuˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui yawˇ ve awˬ bon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw co ha htaꞈ hk'awꞈ ve g'a taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma cawˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve maˇ cawˬ leh, nyi ma nehˬ leh taˍ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ na g'a piˇ leh haꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ g'a hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi Christmas awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ha lehˬ a k'a teˇ geh hpaw hpoˇ leh hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh hpaw heuˆ ve hpaw leˬ guiˇ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ te ve laiˉ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'a peu-eˬ Christmas awˬ nyi tehꞈ k'oˆ leh ha lehˬ chehˇ ve pyawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, shu geh ha lehˬ maˇ g'a ve, shu pyawˬ kuiˬ lo pyawˬ maˇ g'a ve, naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ gu na laˇ-oˬ. A shu yawˇ ve venˇbaˆ pa taw maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ lawn, yaˇ lawn, duˬ lawn, hpu lawn, shi lawn, kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ pa taw shu geh pyawˬ maˇ g'a ve, ha lehˬ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a te la taˉ peuˬ ve hk'e, chehˇ a cawˬ sha ve caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon kaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, nyi ma hk'aw dawˇ i gaˇ i ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ mehˍ tuˬ, a shaꞈ teꞈ pyawˬ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'a shuˍ yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'aw awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ teˇ hpaˍ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ Christmas awˬ nyi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ leh ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi ma Christmas pawehˇ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ va htaw taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ yaw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma nehˬ leh taˍ ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ mehˆ hpfuhˇ sheˍ lehˬ te leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ te ve Christmas chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ laˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve leh yaꞈ nyi teˇ nyi hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ceh tiˉ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'o chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Gawˬ gaˬ leh kehˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ mawˇ htaˇ shawˍ chehˇ ve, oˇ teˇ yanˇ mvuhˇ naw tcuh yaˇ k'oˆ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ k'o, htaiˍ hk'awꞈ pa paw la peuˬ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ geh chehˇ, miˬguiˬ hk'oˆ paw la ve, htaiˍ hk'awꞈ pa htaꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ hk'aw chehˇ kuiˬ piˇ loˬ, nyi ma hk'aw lo haꞈ yuˬ sheˍ. Yaꞈ pa ehˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, mvuhˇ naw hk'oˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ yuˬ. Awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ ve nuˇ hkawˇ hk'aw lo, chi g'awˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ paw la ve yoˬ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ geh chehˇ, miˬguiˬ hk'oˆ paw la ve, htaiˍ hk'awꞈ pa htaꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ hk'aw chehˇ kuiˬ piˇ loˬ, nyi ma hk'aw lo haꞈ yuˬ sheˍ. Miˬguiˬ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ lehˬ, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'a yuˬ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ geh chehˇ, miˬguiˬ hk'oˆ paw la ve, htaiˍ hk'awꞈ pa htaꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ hk'aw chehˇ kuiˬ piˇ loˬ, nyi ma hk'aw lo haꞈ yuˬ sheˍ. Yaꞈ